Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam menjelang pagi, bosku. Salam sehat, salam sejahtera selalu untuk kita semua. Oke bosku, jadi rencananya di malam hari ini saya mau membangunkan ikan yang lagi tidur. Ya, semoga saja ikannya mau bangun ya. Jadi sengaja saya berangkat ini udah hampir jam 3 pagi, karena biasanya ini ikan tidurnya lagi pules-pulesnya ini, jadi saya mau bangunkan, berharap ikannya marah nanti terus makan umpan. Terus ya, kita langsung berangkat. Oke. Alah, cilik bosku. Ada ternyata isinya. Ternyata ada isinya. Guys. Oke bosku. Ternyata lais. Lumayan bro. Oke bosku. Mantap bosku. Waung. Bawang kuning. Mataharinya mulai timbul bosku.
Oke. Oh, nice bosku. Nice ternyata. Oke, ya. Oke. Wah, lele bosku. Kan lele ternyata. Oke. Double strike bosku. Satu lais, satu lele. Oke bosku, woi, strike bosku. Oke, alhamdulillah bosku ya. Jadi kita berangkat sekitar jam 3 dari rumah, jam 3 pagi. Nah, alhamdulillah ada hasilnya ini. Oh bosku, gila bosku, gila bosku, ya, malah, ternyata nyangkut kawan nih. Oh, tuh, oke. Oke bosku, woi, strike bosku. Oke, alhamdulillah bosku ya.
Jadi kita berangkat sekitar jam 3 dari rumah, jam 3 pagi. Nah, alhamdulillah ada hasilnya ini. Ini hasil kita ini bosku. Ini berangkat jam 3 pagi tadi ya, sampai ini udah hampir jam 7 ini. Oke bosku, terima kasih sudah mengikuti video saya dari awal sampai akhir. Jadi dikarenakan ini hari sudah semakin siang dan saya juga mau kerja, jadi kita akhiri trip tipis-tipis kali ini. Dan terus dukung channel Yobi APLS 2 dengan like, komen, dan juga bagi teman-teman yang belum bergabung silahkan di subscribe. Oke, saya akhiri trip kali ini. Wassalamualaikum, salam strike.